Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Enam, 8 ari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin. Pengawa numbuhka Sepital Medan Sedadu Malaysia ATM di Kapit nya endang dikena perintah mantu rayat kelebih agi kena mantu Sepital Besai Kapit ngurangka penyekut laban igi penyakit COVID-19. Penerang ke silik kita begulai enggau pengari kami pengarang berita RTM Sibu Madelina Jawai Steven ke benung di Kapit diatu. Madelina teruskah. Terima kasih pengari kami di studio RTM Kuching. Selamat lemai. Nyalai ke sekali tu kami ba Dewan Masyarakat Melayu di Kapit. Nyalai ke sekali tu begulai enggau kitai nya Dato Aaron Ago Dagang ke mega nyadi Kaban Parlimen Kenawit ya. Selamat lemai Dato. Selamat lemai sama-sama. Nyadi Dato ulih nuan nerang ke pasal penumbuh Hospital Medan Medan di Kapit tu Dato. Ya, Hospital Medan di Kapit tu ditumbuh ke dalam minggu tu kemari amat jampat. Kami mula-mula mesyuarat kemari hari Lima minggu dulu begulai enggau ketuai-ketuai Angkatan Tentera di Kuala Lumpur din. Lalu hari Senin datai ditu lalu semua utai tu nyadi sampai ditu more or less tu baka ke soft opening ke dikuran tadi. Nyadi Medan Hospital Hospital Medan tu nya ditumbuh kena kitai ngurangka pesakit di hospital besai din laban kes covid di menua kitai di Kapit ditu ke jauh di penelaman tu tadi amat beguna ke hospital tu laban kitai takut mungkin dalam masa ke ka datai kes covid mayuh nya lah hospital besai Kapit din tadi ka diguna ke merawat covid lalu kes-kes ke ukai covid tu tadi non covid tu tadi deka baik ngagai hospital Medan tu. Nya ke tujuan iya. Okey. Au Datuk, nyadi berapa iku ke ulih diperubat ba hospital Medan tu Datuk? Ke diatu sida Angkatan Tentera tu tidak mena ulih ngadu ke ba Dewan Masyarakat Melayu di Kapit ditu. Mula-mula suba kami ngaga anggaran dalam 50 tapi apabila katil udah dadu mina iya ulih nyimpan 44 igi katil. Ya. Jadi kita haraplah 44 igi katil tu kita harapkan jangan dipenuhkan itu kita harapkan ya. Okey. Au nyadi Datuk ba Hospital Medan tu empu nama kini fasiliti ke bisi disediaka ba ditu? Ke diatu fasiliti memang uh, diguna ke untuk uh, pesakit-pesakit ringan eh. Okey. Nadai tu uh, nama itu tadi bahaya juga. Orang ke sakit ringan reti nya tadi uh, low risk. Jadi ditu bed sudah bisi enggau semua ke diguna ba bed kita meda semua power pan udah mega dadu magang, aircon udah bisi. Uh, apa nama itu uh, x-ray machine pun bisi. Uh, pharmacy pun bisi, doktor pun mayuh dari Angkatan Tentera aku udah ninga sida ka nyimpan 3 iku doktor. Jadi tu begulai enggau nurses enggau doktor ari Hospital Kapit sama-sama bekerja uh, ngadu ke pengawa ngurubat pesakit itu. Terima kasih Datuk atas penerang nuan tadi nah. Ya, terima kasih sama-sama. Ya. Okey, nya tadi penerang ke dikunsi Sapit Menteri Pengerai Menua Malaysia Datuk Aaron Ago Dagang bekaul enggau Hospital Medan ke ditumbuhka di Kapit ditu kena ngurangka pengelekai igi penyakit COVID-19. Terus kitai nyaga kitai. Pulai baru ngagai pengari kami di studio RTM Kuching. Terima kasih Madelina ke riput nuan tadi. Jadi kita terus ke berita kita enggau berita tu. Orang ti udah nerima tujuh dua iti dos vaksin COVID-19 dilalau terus ke penalu ati ba SOP ti udah diletak. Kaban Kunsil Negeri Sitak Batu Kitang, Dato' Lee Kit Chiang, madah ke tajapan udah nyukup ke bol genap tujuh vaksin, tang sidak tu anang ngumbainya nyadi ke pasport imuniti endur ngelak ke SOP pia aja. Ia madah ke penalu ati ngagai SOP tu berguna benar laban kes COVID-19 agi tubah mayuh. We must not take things for granted. Even though we have our vaccination, we must still put on our mask and maintain social distancing and not to have a huge crowd lah. Ia maksud ke Jakut Lalau tu udah bekau program beri darah diatur Gerempong Veteran India Sedadu Malaysia di Kuching. Nambahka nya, bala raban Opis Pengerai Malaysia mega udah enggau naka alah udah mutarka pengawa nyediaka endur sereta merubat orang ti sakit. Nya kebuah gempung ari semua orang beguna bendar dikena nentuka SOP semampai dititihka belama. Ba tu mega Loke Chiang meri terima kasih ke besai bendar ngagai orang ti bisi datai meri darah ke guna bank darah sepital maya bulan Ramadan tu. Opis Menteri Dalam Menua KDN udah ngasuh opis enggau ejensi penerit undang-undang suah ke agi ngatur operasi matau lalu ngukum orang ti ngelanggar atur Standard Operating Procedure, SOP, ti udah digazet. Opis enggau ejensi tu iya nya Polis Diraja Malaysia PDRM, Opis Imigresen, Opis Rumah Jil, Opis Sukarelawan Malaysia Rela, Kandang Pengelikun Pantai Timur Sabah ESSCOM, Ejensi Penagang Gian Dadah enggau Ejensi Penyaga Antara Menua. KDN ba penerang media madahka gerah tu dikeluar dikena nentuka pengelekai Covid 19 ulih ditagang kelebih agi datai ba maya pengerami Aidilfitri minggu baru nyenila. Kelimpah ari nambah pemayuh tubuh bala raban sereta operasyen ngempang jalai, atur ti terit agi mega dipejalaika dikena nagang orang meraka antara menua. Kenyau ari PKP ti dipejalaika nyentukka diatu, bisi 100,980 iku bala raban penerit undang-undang ari ejensi enggau ari Opis Menteri KDN bejalaika pengawa ba mutarka penanggul Covid 19. KDN minta semua orang terus talukka SOP ti udah ditetapka perintah lalu meri gempung ba semua atur dikena perintah nyaga seput rayat ari penyakit pandemik Covid 19. Program meri tuchuk vaksin Covid 19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi Covid 19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin Covid 19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin Covid 19. Besaup meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Dikena ngemesaika ari bulan Ramadan, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Sarawak begulai enggau ejensi bank CIMD Islamic Sarawak bisi meri tulung ngagai orang ti enda bidik lansik. Enda lama agi penatai Aidilfitri ke alai bisi 50 iku orang raban asnaf udah dipilih nerima barang ti dikena ngintu pengerami nya. Tulung tu disuaka Penulung Menteri ba Opis Kepala Menteri Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail ba sebengkah pengerami ti diatur ba Masjid Darul Solihin, Kampung Telaga Ai, Kuching. Tulung tu disuaka ngagai lima iku pengari ari Genturung Pendiau Temedak, Telaga Ai, Selang Laut, Sungai Au enggau Tumpuk Pendiau Temenggung. Ba pengerami tu lebih 20 iku kaban Yadim ari bala sukarelawan bisi ba pengawa nyadung barang tulung nya. Bela bisi datai iya nya Direktor Yadim Sarawak Awang Dul Hadi Awang Mat. Ejensi Penagang Penyalah Gian Dadah AADDK Sarawak diatu benung chakah ngemansangka sistem Client Capital Recovery Empowerment, MyCare, dikena nulung ruang bilik ba orang ti dikemataka ejensi nya ti benung ngenataika diri ari gian dadah. Direktor AADK Sarawak Iskandar Turki madahka MyCare endang siti ari chara AADK ke baru ti udah dipejalaika di Semenanjung Malaysia lalu deka diatur ba menua tu. Sebenarnya benda ini pendekatan baru yang mana dulu kita memang bantu, ada dalam sistem juga dipanggil My ADK. Tapi yang itu lebih kepada klien. Tapi yang ini kita akan menyeluruh dalam kehidupan dia. Maksudnya dari segi keluarga dia, mungkin isteri dia pandai dari segi orang cakap dari buat industri kecil-kecilan kat rumah tu, mungkin akan dia kita bantukan, kita gandingkan kat mana agensi yang boleh membantu beliau. Iya mansutka penerang tu ngagai pengarang berita udah bekau program Raikan Syawal Kongsi Rezeki begulai enggau Komiti Pemulai Pemanah Penusah Gian Dadah, JKPD, Kuching. Berebau nya program Raikan Syawal tauka Kongsi Rezeki endang siti ari program tanggungpengawa rama korporat AADK, JKPD begulai enggau Supermarket Mydin Mall Vista Tunku Kuching begulai enggau 10 iku orang ti diperubat gian dadah ari empat bengkah ruang bilik ba bagi menua Kuching. Kelimpah ari ti nulung sida meli gari dikena ngintu Hari Raya, bisi mega diberi iya nya barang pemakai enggau barang ti diguna. Kapal orang berikan ari menua bukai udah ditanka di Miri ba penyauh lebih kurang 36 batu nautika ari barat laut Kuala Baram hari 4 tu tadi. Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Mat Faux Othman, madahka kapal nya ditan urung pukul 6.15 minit lemai laban dipelabaka nadai ngembuan pemendar berikan ba kandang tasik menua Malaysia. Ba aum pengarang berita, Kapten Maritim Mat Fauzi mega madahka kapal nya ditemu lebuh raban penginau maritim bejalaika operasyen khas kuda laut ba Tasik Miri lalu mujur nangkap tiga iku sida tu enggau tekong. Lebuh ti meda bala raban maritim datai sida ti ba dalam kapal nya lalu muai perengka kena berikan ngambika nadai agi bukti ngulihka ikan. Semua sida ditangkap tu beumur 24 ngagai 39 taun ti nadai ngembuan penerang diri empu. Kes dipansik ngena Akta Pengawa Berikan 1985 iya nya ba penyalah ti berikan ba kandang tasik menua Malaysia enggau nadai pemendar. Sarawak United FC udah mujur ngerampas penuduk lumur 1 Liga Premier ari Negeri Sembilan FC udah bekau ti menang 3-2 ngalahka Kelantan United FC ba Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Kuala Terengganu. Ba pekit tu pemain midfield Christy Jayasilan mungkul gol keterubah ba round keterubah ti ngengkahka Sarawak United dulu ninggalka Kelantan United FC. Tang udah bekau ngetu maya belelak, Kelantan United FC udah nyemakaka gol ari penyilap pemain defender Sarawak iya nya Stuart James Wilson Wark ti ngemasukka gol diri empu ba minit ke 58. 10 minit udah nya, Kelantan United FC nambahka sigi gol ari pemain import Al-Fuzaini Gazama ti ngujungka penyampau gol iya nya 2-1. Tajapan baka nya Sarawak United FC angkat malas baru ngena sigi gol ti lalu meri gol seri 2 sama ari striker Nor Syahrul Ildan Talaha dalam kandang 3 minit nangkan ke nya. Striker ganti iya nya Abdul Rahim Abdul Razak nyadi Warrior udah bekau namak ke gol ti ngujungka Sarawak United FC menang ba minit ke 80 dikena neruska pejalai tim Sarawak ba liga ti udah ngumpul 23 iti poin lalu Kelantan United FC mengkang ba penuduk ti keempat ba poin ti diulih iya nya 16 iti poin. Tanya tadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu, anang enda ingat register diri ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.